Hello. Ih muonz yie mbuo aengx beu hieh cipv oc. Mangc gaax. Hnangv nor. Maaih ziouc bun ninh mbuo mangc aa maa guv beu njuov baac. Ninh ganh zorqv ninh nyei mingh cuotv jienv. Maa mangc gaax. Zuqc dangh, zuqc dangh nyei maa. Nyim mingh guon jienv gaengh, nyim mingh guon jienv gaengh. Aa daa maa hoqc beu norm njuov nzueic nzueic, ei bun nyim daaih. Ni, aa jaa maa beu norm nzueic nzueic, yaac haiz. Haiz. Ninh zieqv nzueic nyei njuov, ga'zorqv bingc jienv, ga'zorqv bingc jienv naaic jienv guaix. Ni, guv nyei hnangv. Ni bingc jienv, ni bingc jienv. Daaih oc, meih mbuo mangc gaax yie mbuo beu njuov citv hnangv nor, kuv kuv. Mangc gaax. Maaih jienv orv-laapc oc. Yie nor nyei gorngv nyei lorqc, naaiv hitv naaiv yie mv gaengh haih beu njuov. Mangc gaax naaiv. Aa maa yaac jienv yie hnangv nor beu 10 nzunc daaih ih zanc zungv mv gaengh haih beu. Waac, waac, nzic waac, nzic mangc waac. Beu daaih dorh mingh huaav hei nyanc naaiv. Ni, mangc gaax yie beu yie nanv hnangv nor, mbuo yietv. Juv, maa naaic hlo haic. Mv zeiz maanc nyei. Domh njuov. Ninh maiv jangx jienv njormh meih dorh meih ganh norm haic. Naaiv oc, guv taaix yie naaiv. Naaiv, nziex naaiv lingh. Wuov nyei, nyi nyei maeqc haai. Naaiv guv taaix naaiv. Liouh ziouc dorng mangc aeqv, guv taaix. Liouh. Lorz haic mv jangx ninh go aqv. Daaih, daaih, daaih. Maaih bun nzic mangc, maaih bun nzic mangc dorh nyei naaiv. Ninh mbuo liouh aeqv, mbuo liouh mangc aeqv. Hnangv. Mbuo liouh ga'sie liouh norm bun yie oc naaic ni. Oc, naaic, nyei mbuoqc nzic ga'sie, nzic nzuonx daaih nyanc njuov oc naaic. Aa guv beu jaav kuv. Ni naaic, guv an jienv la'hauc ndaang ndaang nyei mangc gaax. Guv nqon hengx jienv, guv nqon hengx jienv mangc gaax hlo. Mangc gaax. Yie, mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax. Wuov, ziqc jouh, ziqc jouh ga'sie heuc morn noic nor wuov. Ziqc jouh mv gaengh nzuonx naaic ni. Nyei mbuoqc, nyei ga'mbuoqc dorh jouh aqv. Dorh jouh nyanc njuov nyei nor. Jaa hnoi morn dorh mingh bun naaic. Mingh bun dorh mbaeqv naaic. Haiz guei haic nor, guei camv haic nor. Hnangv nor. Guinh jienv daaih guei. Ninh hlo norm hlo mbuo zuqc nanv naaiv daic nyei. Wuov, aa guv hietv i nyau liuz aa guv an jienv orv. An jienv orv liuz aa guv hietv nyau liuz cingx buangv. Ga'zinh niemx daaih. Wuov, Maeqc Huong ga'sie bun Maeqc Huong nyanc norm njuov naaic, nyei ga'mbuoqc Maeqc Huong ga'sie naaiv oc. Naaiv oc. Ni naaic. Yie baac ndongc naaiv kuv naaiv naaic. Maeqc Huong nyanc nyei nor. Bingx aqv, bingx jienv aqv. Nyei mbuoqc nzih, nzih nyanc nyei nor. Ngingh liouh bun nzih oc nor. Yie daaih nzauc bun ninh nyanc aqv. Mẹ gói à? Có phải mẹ gói không hay là bà gói? Nimv mangc gaax. Yie beu duqv i norm nor yie maiv doic bun haaix dauh mangc aqv, njang hnoi yie zuqc nyanc deix i norm njuov, mv nyanc lorz yie mienh hiuv duqv naaic yie beu. Nyanc mba'lingv biuv janx. Aeqv, meih mangc gaax meih nyei nzuqc naaic hlo yie ndoh i nzunc hnangv ko lo buangv norm njuov nyei. Ndoh i nzanc. Hnoi yie zorqv maaiz sai daaih sai, mangc gaax, jiex ngih muoqv hmei ndortv naaiv ndaaix camv. Daaih jiex daaih i daaih ndoh nduqc nzuanc haic, naaiv maiv ndoh i nzuanc. Ninh ndoh nduqc nzuanc. Oi. Duqv muoqv, duqv muoqv hnangv nor, daaih mborqv, daaih mborqv zuqc zing. Oi, daaih baqv zuqc zing aqv. Ninh huaav mangc gaax buatc miuh, mborqv miuh aqv. Mv mborqv. Ga'mbuoqc gu'taiv buov jienv douz, gu'taiv buov jienv douz oix daaih wuonh njuov. Naaiv wuonh nor ni. Zuov duqv hnangv maah, wuonh ninh mbuo dangh lauh dienv liuz mbuo opv jienv hnangv nor ninh zuoqc aqv maah. Hnangv nor ninh jorm maiv oc. Njiec ndorm mbuo duqv njuov nyanc naaiv lorqc hnangv nor aac. Duqv mbuo ziex norm aqv mangc gaax. Nzaqc. Maeqc aqv. Maeqc beu njuov aqv. Ninh gauh lorz gaax baac maa beu haaix norm. Ninh lorz gaax. Haiz, i naaiv norm naaic guqc, naaic mbaaqv joux waatc beu aqv. Buatc maa nyei aqv, buatc maa nyei aqv. Bingx, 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 bingx. Maa nyei njuov, maa nyei njuov nzengc, haiz bingx jienv nzengc, hitv ninh mbuo buatc maa nyei njuov. Buatc nyei, mv buatc nyei. Buatc nyei. Nyei, daaih ndorpc maiv? Daaih ndorpc maiv? Wuov kuqv paaic, kuqv paaic wuov, kuqv paaic wuov hlau, hlau nzuqv aqv. Yie mbuo naaiv yie mbuo lorqc wuov nyungc hlau heuc hlau nyouh nor wuov oc. Mangc gaax, haiz aa maa naaic nyungc hlau nyouh, ninh ndongc naaic nyei hlau hlamc, hlau lamc, hlau hlamc ndongc naaic nyei ndaauv. Ninh, mangc gaax. Ndorpc maiv nyei aqv. Naaiv orv-lapc, orv-lapc naaiv mbuo zuqc longc junc nyei beu daaih ninh cuotv hmei hnangv nor cingx kuv oc. Meih mbuo mv zeiz beu hnangv nor fai? Hmei dapc jienv wuov hmei nor ninh nyei njuov cingx fong oc. Yie nyei duqv faaux aqv. Kuv bieqc jiex, kuv bieqc siang, kuv bieqc siang, bieqc siang aqv dangh, bieqc siang aqv dangh nyei yangh mv duqv jauv aqv, bieqc siang aqv dangh nyei hnangv nor ndorpc laux wuov. Nyei mangc gaax nyei wuov nyei nyanc mie dom gaax mie zorqv wuov. Wuov maaih mie dom nyei, maaih mborqv dengx gaax nyanc liuz wuov. Aeqv, gu'taaih zoux haaix naaiv naaic? Aa daaih yie mbuo ganh lorz caeng maah. Aeqv, bungx duqv wuom nyei aqv. Nyei taaih maaih deic-bung nyei. Nzaqc. Zong longc duqv muoqv kungx oc. Maaih mangc gaax ninh zong seix nyei hnangv nor, borngc borngc, qaqv hnangv nor, hnangv nor, hnangv nor. Qaqv. Naaiv heuc loh, naaiv hinh ninh ga'jien. Meih zoux jienv wuov daan wuov. Zoux jienv wuov daan zong cingx daaih hnangv nor. Duqv muoqv kungx maiv? Maaih mangc gaax maaih camv. Yie zong duqv ndongc naaiv camv daaih. Zong longc nyei duqv muoqv kungx oc. Muoqv kungx njang hnoi mbatc jiu zingh mv maaih oc. Lingh mbuo ga'zorv deix jaang ngaengc nyei dapv jienv gaax. Naaic sai camv haic fai zuqc gueic cuotv naaiv nyei. Gaax gux taaix naaic ninh ganh mingh bungx wuom zaux zaux duqv, mv hinh naaic maaih wuom jorm oc. Ninh ganh zong aqv, ninh zong aqv. Meih beu norm njuov-laih gaax. Haaix nor, haaix nor, meih nqox beu njuov-laih yie mangc gaax. Yie buatc la'laih, yie heuc njuov-laih. Njuov-baengh dongh norm. Dongh norm oc. Naaiv oc, naaiv nyei aa maa gorngv heuc njuov-baengh nor, yie gorngv se naaic heuc njuov-laih nor, mangc gaax naaiv gorngv waac mv zien yaac. Mbuo heuc haaix nor naaic. Norm nor njuov citv baac fih hnangv oc. Njuov gu'yangh nor oc. Gu'yangh njuov. Ninh yiem naaic duqv mangc, ninh zuqc daaih maa naaiv maah. Daaih oix daaih nyuoic jienv naaiv nyungc. Naaiv, nzueic jienv naaiv aqv. Hnangv nor. Nyic jouh ga'sie ninh haiz, wuov nyei, muoz-liouh ga'sie ninh haiz jangc haic meih nyei wuov nyei, meih nyei njuov nyaangc nor. Yietc gorn ninh haiz kuv haic nor. Ih zanc naaiv maiv dungx hlo, zoux mv duqv njuov nyaangc aqv lorqc. Zoux naaiv njuov citv nor nyanc gauh kuv. Aengx bun morn zong aqv. Morn aengx zong aqv. Morn qaqv zong. Qaqv nyei hnangv nor. Aengx maaih longc i yiemc buo yiemc naaic. Yietc gorx nda'haaix ngorc njuov nyaangc. Yie la'haic mv duqv nyanc aqv. Cuotv deix mbuo ih zanc zungv haih zoux, zungv haih gunc njuov nyaangc aqv loh. Yie mbuo mv haih gunc se gux taaix aengx njaaux jienv yie mbuo gunc maah. Hnangv nor maaih soi ngingh naaic. Ngingh gauh zong aqv. Qaqv nyei, qaqv nyei. Yoc. Baav jienv aqv da'kungx, baav longc nyei hnangv nor. Yie nor, yie hitv duqv nyanc, yie hitv duqv zueiz jienv naaiv mba'lorng haah zoux naaic yie zoux daaih hitv, aengx jiex ndaangc jiex yie nor, ca'laaix haic maiv doic mangc. Maiv gaax beu duqv nor njuov naaiv, njoih haaix dauh maiv doic mangc naaiv. Jiex naaiv naaic yie hoqc biou nyei hnangv naaiv, jiex daaih mv maaih buoz dauh nyei mienh biou duqv nyanc. Nor hepc naaic yie zungv gaengh biou jiex maah. Bou longc oc, aa dauh muoqv mbaapv juoh nyei. Aa, mangc gaax mangc aqv. Ngi duqv muoqv ndortv oc, duqv muoqv ndortv. Nor haaix dauh biou daaih ngi, nor haaix dauh biou daaih. Haaix dauh biou? Ngi. Mbaa juoh aqv. Mbaa juoh biou norm faix faix naaiv njang hnoi bun ngingh naaiv ni. Oc, naaiv mbaa juoh cing biou daaih. Ih. Nor maaih norm mv gauh ndeic. Liuz norm aqv zeiz. Liuz nyei. Mv gaengh gauh naaiv kuh liuz norm aqv ni. Aengx nyei opv jienv hmeiv hnangv nor. Gunv naaiv cuotv juangv nyei opv jienv hmeiv ninh, hiuv mbuo biou daaih naaic gauh mau oc.